Ndiyaxolisa ngokuphazamisa. Bendihambe ndibuzisa. Yho. Buhle bakho buyandiphazamisa. Ndincame ndibele lokuzazisa. Igama ndinguMancuma eNcamisa. Ndicinyelwe ifowuni ngapha ne-GPS yam ayisebenzi. Ndikhangela indlela ebheke entliziyweni yentombi entle njengawe. Ndiyazi angeke undikholelwe xa ndothi ndiyazifela ngawe. Yazi unqona ukubona ugijima engqondweni yam. Njengomduduzi kukhale sakho isiginci entliziyweni yam. Uyabonakala umhlesele ufake isiziba somlomo. Lanya, lanya imisebe ithatha ifoto. Umntu omhle kangaka uphuma kweli liphondo. Kuba ndiyaqala ukubona kwesi saseFrance isixeko. Sibusisekile sikanyoka isibeleko. Ngoba ihlobo unyathela ngalo umhlaba ibonakalisa intobeko. Dear heart. Intliziyo yam ndiyabuza ngotheni. Yima, yima. Sungxama. Andifuni uphinde ndibizwe ngesibhanxa okanye ndizityise ipilisi ndixhome ngentambo. Kuzawuthiwa ndiyaphambana. Dear heart, why? Ndiyazi andifuni uxoka ndithi andizange ndathanda umntu ngehlobo ndikuthanda ngalo. Baninzi kodwa kubo bonke akekho ufana nawe. Yazi wena ulithwasa elingenatshoba eliphantsa lizombelele entliziyweni yam. Ungunogumbe ongenesiqabu okhatshwa sichotho ofika usakaze ingqondo yam. Ndiyayazi baninzi abathi bakuthanda babe benganiki isizathu bakutheni bekuthanda. Khandibuze kutheni ndikuthanda. Ndikuthanda ngoba intliziyo yam iyenza ibethe ngesantya, amadolo angevezela afuna ukudibana. Yazi xa noba nawo ndamdinga nodokotela enza ndixele uba yintoni ibangela ndibona ndishukela. Ndiyakuthanda dear heart. Ntliziyo yam ndiyabuza ngotheni lo yima sungxama. Ah, andifuni uphinde ndibizwe ngesibhanxa okanye ndizityise ipilisi kuzothiwa ndiyaphambana ndixhome ngentambo. Ndiyankqonkqoza kule ntliziyo yakho ndicela uvulelwe. Andihambi namntu ndihamba ndedwa. Kodwa imithwalo endiyiphethe ihlezi ngakusinda. Ndicela ubambe nanku umthwalo wokuqala. Apho kugcwele izethembiso zamankazana awayesithi akwanam unaphakade kodwa andishiya. Ndicela uvule kulo mlomo umncinci olapha ecaleni. Uzawukhalela sisikhalo sesisane elaqhomfa kunina ngaphandle kwemvume yam. Kodwa fumana ukrasela mna ezindlebeni. Dear heart, why ke? Intliziyo yam ndiyabuza ngotheni lo? Yima, sungxama. Andifuni uphinde ndibizwe ngesibhanxa okanye ndizityise ipilisi ndizixhome ngentambo kuzawuthiwa Cela ubambe nantsi ibheki yam yesibini. Apho kugcwele iinyembezi. Endimane ukuzichiphichiphiza ndakucinga ngalaa nkazana ndayisedyunivesithi. Le ithi bra yaphumelela emagqabini ayisoze ithanda neqaba elisebenza ekontrakini. Ndicela uvule kulo mlomo ulapha ngaphakathi. Uzawukhalela zizantyalantyala zegazi endimane ukuzichiphiza xa ndiziqaphula ndandonele ziintlungu zasentliziyweni ndifuna ukuva iintlungu zasenyameni. Ndicela uphuthaphutha apha ezantsi. Uyava kukho iipilisi ezo ndimane ukuzikrwamza xa ndifuna ukuzithatha ubomi. Sukuthixo angavumi. Ndicela ubambe nantsi ibheki yam yesithathu. Yabona le yokugqibela. Myekeni, nikeni itshansi yakhe. Fanele ubambe nantsi ibheki yam yokugqibela. Le ndibiza umasikhenkethe. Eyisapha kugcwele izinja zegame. Iirhasi zodwa endathi ngiqala udibana nazo zathi ungakulunga undixelele ngonomenani wothando le nto ifunayo masiyenze. Yo, siyibona phi sibeka khona ukohlula khala khona uzukhaliphela. Ndixela ngabantu abebengafuni uba ndivente. Ndandixela imvulela isifuba athi ayayayi, andingonye ungakulinga ulitefele. Uyindoda into yekho uye kuba libhetyebhetye. Empela nyanga ndiyaphuma netshomi, uzundinike imali yokwenza inzipho neenwele. Nam ke ndife namthanyana kube ayisosicelo. Ndiyaxelela, ndixela ngomntu ebesazi ii-weekend ezinkulu nezincinane. Ndithi ndakumkhalimela andigibisele pamathi ungakulinga undiqhele. Ndithi sele ndifuna uphindisa, ndikhumbule ukuba khaya ndafundiswa umntu obhinqileyo ibethwa ngechief. Nam ke ndincame ndimxolele. Dear heart, intliziyo yam ndiyabuza ngotheni lo yima singxama. Andifuna uphinde ndibizwe ngesibhanxa okanye ndizityisa iipilisi ndizixhome ngentambo kuzawuthiwa ndiyaphambana. Mamela yasekhaya, bendicela xa unethuba sizama ukuzikhupha sizokwazi uvulelana izifuba. So mntasekhaya, umntu onemali kanje ngamele uthando niyamkhipha okanye niyamfaka, kodwa kwangosacingayo ngabonihaka. Mna naye asikho forced love, khange sinyanzele. Olwethu uthando luvutha bhe, sombathisana ngengubo enye njengobutsha nowakwakhe. Ndityi-PS, yena unxiba i-night dress. Mna naye sidalelele ungase ndibe phezu kwentaba etafile masabe sikwesi ndikhwaze kuve lonke ilizwe. Thungisana, ndithi mna naye asikho forced love, khange sinyanzele. Olwethu uthando luvutha bhe, sombathisana ngengubenye njengobutsha nowakwakhe. Ndi-PS, yena unxiba i-night dress. Mna naye sidalelwene ingase ndime phezu kwentaba etafile ndikhwaze, ndikhwaze kuvele onke ilizwe ndikhetshile. Tyala ikheshi. Yabona kulaa bantu ndihlala kuyo, siyakwazi udlala i-pillow fight ekamereni, sothuke sesigilimbize ekhitshini, ndimayamayaze, ndibhuqwe ziintloni, andiphulule esilevini, athi baby, ndijonge emehlweni, athi one day sophuma apha embacini. Hayi ke, kulandela ukhathwa zingcwina. Ilizwi lakhe lokugqibela lithi baby, ndicela undiphathele itawuli ndosule. Ndithi ina thungisani. Thungisani, awufuni ingxolo lombongo loo ndiwenzayo. Dula! Ii-measurements nizinike ukhuselwa khafu due to i-COVID-19, asikwazi ubana abantu badlule kumashumi 50. Corona or no corona, lo mtshato iyaqhubeka. Singasike senze noba i-drive through, singasuke sivukele ekhoti sihambe siyotshata as long saphumla phakathi soyi-two. I can't wait to vuka next to you while you're sleeping, ukuncama isebenzi, ndikusebenzele I love you. Xa ndihamba naye esitratweni sibambana ngezandla, sibone sibhantsana nasezimpundu.